Entre Provence et Dauphiné, au cœur de ce pays gavot pétri de soleil et de lavande, Sisteron va nous accueillir. La Provence s'arrête ici. Elle y délègue ses dernières olivettes au milieu de vignes minuscules qui distillent un vin délicat. Tandis que s'emplissent hôtes et paniers, descendons vers Sisteron où Paul Arène est né il y a juste 100 ans, un beau matin de juin. Le délicieux poète, ami de Daudet, de Mistral, prince des conteurs, disait Anatole France, y repose aujourd'hui en haut du petit cimetière, au milieu du pays qu'il a tant aimé et qu'il a peuplé de ses œuvres les plus charmantes, de Jean Desfigues, de Domnine et de ses contes qui le disputent aux lettres de mon moulin. Voici la ville, baignée par la Durance, étageant ses maisons dans une lumière éclatante, sous un ciel toujours bleu. De tous côtés, il n'y a que pittoresque, poésie violente ou délicate. Tout à l'envie concourt à faire la plus extraordinaire cité, où l'on pense moins, a dit Jean-Louis Vaudoyer, au travail de main mortelle, au jeu immortel des titans. Le pont sur la Durance, fragile trait d'union entre la ville et le faubourg, tend son arche de pierre sur la gorge profonde. Avant d'y pénétrer, faisons le tour de cette ville dorée de soleil, embouteillée comme un village arabe, et dont les maisons dégringolent de la citadelle dans une cascade de lumière et d'ombre, de façades éclairées et de recoins obscurs. Ce pittoresque saisissant, nous le retrouvons à la Baume, dans ce faubourg qui s'est plaqué au plus tourmenté des rochers. Mais la nature se calme et dans la masse des toits, le vieux couvent des Dominicains pousse vers le ciel la note délicate de son élégant clocher, comme le chant divin d'une tumultueuse symphonie. Maintenant, pénétrons dans la ville. La porte Dauphine va nous livrer ce chaos de maisons, de ruelles se chevauchant, d'andrones mystérieuses pavées encore de galérons, de couverts obscurs où l'ombre devient l'été comme matériel. La Durance baigne cet amas de maisons, tandis que sur les façades grises, le soleil met de grands morceaux de sa lumière d'or. Au cœur de ces quartiers paysans, Paul Arène vient vers nous, ou du moins nous envoie les chères ombres de ses rêveries. Le nostalgique Jean Desfigues et la Catherine Roset. La voici piquante, fraîche comme une fleur des champs, et sûre de rencontrer dans ses venelles le fol enfant cisteronnais. Flanqué de son âne et d'un sac de figues, il quitte son pays natal, la tête farcie des chimères du cousin Mitre. Il va demander à Paris fortune et gloire.
Et ce sourire, c'est l'adieu de Roset, l'adieu du pays Gaveau, que Paul Arène abandonna un temps, mais où il revint toujours puiser la poésie de ses œuvres dans le soleil provençal et le chant des cigales. Gagnons la cathédrale par ses vieilles rues, ses places, où chacun poursuit son travail, animant ses quartiers de toute une vie rituelle et laborieuse. Au milieu des toits, la cathédrale, majestueuse dans l'austère simplicité du style roman, s'orne d'un dôme délicieux qui jette sur cette gravité une note d'élégance et d'imprévu. Dans cette vieille ville, tout un artisanat se poursuit. Métiers ailleurs disparus, et qui sont ici le dernier reflet d'une époque où le travail chantait. Dans ce pays de tradition se tient aujourd'hui une foire dont l'origine remonte à 1435. Des villages voisins, charrettes et voitures, ont déversé leur foule bariolée, et dans l'atmosphère grouillante et poussiéreuse, affaires et marchés se nouent et se dénouent. De la Camargue désolée de chaleur, d'interminables troupeaux traversent Sisteron, montant lentement vers les Alpes, vers les prairies ombreuses où suintent les ruisseaux. Laissant la foire, sa foule animée et joyeuse, grimpons vers la citadelle en longeant les anciens remparts. La jeunesse est gaie, heureuse, forte. Elle est à l'image de ce pays tour à tour délicat ou puissant, dont la citadelle couronne dans une auréole méditerranéenne l'étonnante silhouette. Les chansons que vous nous chantez, vive l'été, chantez, chantez. Aussi vieille que la ville, depuis toujours, elle la protège. Dominée par ses ouvrages du XIVe siècle, avec sa chapelle gothique, ses glacis, ses remparts en W, construits par le premier ingénieur d'Henri IV, Jean Hérard, précurseur de Vauban. Véritable poterne de la Provence, le chemin de ronde garde la vallée. Toute une histoire s'inscrit sur sa double muraille. Il éloigna Raymond de Turenne et les Camisards, confia sa garde à Bayard et faillit en 1815 arrêter l'empereur. Ce donjon qui se carre dans sa massive puissance servit en 1639 de prison au roi Casimir de Pologne. Et en ce temps, la citadelle de Sisteron était le point de mire de l'Europe. Le malheureux prince songea bien à s'évader, mais comment le faire d'une prison aussi forte, hérissée de bastions et de remparts? Véritable nid d'aigle gardé, dit la légende, par le diable lui-même qui veille dans cette guérite.
Montons ces murailles despotiques, demeure des titans qui ont pétri ces rochers. Descendons. La délicate lumière d'un sous-bois apporte sa douceur. Paul Arène nous y sourit une dernière fois à travers Domnine et le beau Médéric. Nous avons tourné la dernière page du livre le plus merveilleux. Sisteron est bien la perle de la Provence, perle baroque, boursouflée, née, a écrit Jean-Louis Vaudoyer, de la patiente colère d'un torrent.